ဆာလံကျမ်း အခန်းကြီး 82 အခန်းငယ် 1 မှာ သင်တို့ဟာ ဘုရားရဲ့သား မင်းက ဘုရားလေးတွေ ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်။ You are, ဘယ်လိုပြောတယ်လဲဆို You are gods ပေါ့နော်။ အဲ့လို မင်းတို့ ဘုရားတွေ ဖြစ်တယ်တော့ မင်းတို့ ဟို ဓမ္မဟောင်းကာလမှာလည်း အခိုခံခဲ့ကြတာပဲလေ။ ငါ အခု ဘုရားရဲ့သားလို့ ပြောတာနဲ့ ငါ ဘာမှားလဲ ခရစ်တော်က ပြန်ရှင်းပြခဲ့ဖူးတယ်။ ပြောချင်တာ ဓမ္မဟောင်းကာလကတည်းက ကျွန်တော်တို့က ဘုရားသားတွေ ဖြစ်တယ်။ ကျွန်တော်တို့က ဘုရားလေးတွေ ကွာ ရှင်းရှင်းပြောရင်တော့ This Roman Catholic father boldly said that we are little gods. He got it from the book of Psalm number 82, verse 1. He misinterpreted the Bible because he does not understand the context of this scripture passage. Dear brother, I want you to understand that nowhere scripture says human beings are gods. When Pharisees and scribes asked to Jesus, "Are you the Christ?" Jesus answered to them, "I have told you many times, but you don't believe me, because you are not of my sheep." Jesus said, "I and my Father are one." In the book of Gospel, John chapter 10, verses 34 to 35. Let me read it out. Jesus answered them, "Is it not written in your law, 'I said, you are gods'? If you call them gods to whom the word of God came and the scripture cannot be broken." This is the word of God. Let me tell you, listen carefully. Jesus quoted this scripture passage from the book of Psalm number 82, verse 1. Let me read the scripture passage from the book of Psalm number 82, verse 1. God stands in the congregations of the mighty. He judges among the gods. When we read this Psalm number 82, verse 1, we can see the word gods. Let me tell you, the word gods is not talking to any ordinary human beings, but it is talking to angelic beings who are sometimes called gods in the Old Testament. Just like when Satan comes before God in the first chapter of Job, and it says, "Now there was a day when the sons of God came to present themselves before the Lord, and Satan also came among them." That is the sense in which gods is being used here, and sons of God. When we read this Psalm number 82, verse 1, we do understand that God is going to judge the fallen angels, including Lucifer, Satan. Likewise, Jesus said to the Pharisees and scribes, "You will be judged like the fallen angels, because you are not of my sheep." So, my dear brother, when you claim yourself that I am little gods, that means you are like a fallen angels who would be facing the judgment of God. Listen carefully, my dear. Human beings are not gods or little gods. God is God, and we who believe Christ are his children. Let me conclude with the book of Isaiah chapter 44, verse 6. "I am the first and I am the last. Besides me, there is no God." I hope you are clear with this biblical explanation. God bless you. Hih RC Father pa in ah Late 82 tang 1na manin ah bang gen dih lai zang hiam cih leh, eite pen Pasiante i hi hi ci-in ah kisuang het lo takin ah pulak khia mawk hi. Limtak na ngai lecin Farisai mite in ah Jesu kiangah, "Nang pen Khrist takpi mah na hi hiam?" ci-in a dot uh tak ciangin Jesu in ah, "Kei Khrist ka hih lam tamveipi tak hong gen khin ta hi napi ing, note in na um kei uh hi. Bang hang hiam cih leh note pen keima tuute na hi kei uh hi," ci-in Jesu in dawng kik ziau hi. Tua bek tham loin ah Jesu in ah Late 82 tang 1na manin ah Farisai mite tungah bang gen behsuk lai hiam cih leh, "Note pen pasiante na hi uh hi," ci suk giap hi. Jesu in ah Late 82 tang 1na manin ah Johan a lian 10 a neu 34, 35na sungah Farisai mite tungah a zat kammal ahi, "Note pen pasiante na hi uh hi," a cih pen a khiatna thei leng maw, ute naute, lawphuai het lo nuamhuai het lo, dahhuai cihtakin dahhuai hi. Bang hiam cihleh Pasiante a cihtak ciangin ah kuate a gennopna hiam cihleh vantung panin ah Pasian khiatsukna a ngah Lucifer, Satan le a pawlte, vantung mikhialte a gennopna na hi mawk hi. Late 82 tang 1na in ah bang thu hong gen hiam cihleh Satan pen Satan hong na suah ma in ah vantungah miting a si huipi khat om hi. Ahi zongin Lucifer pen Pasian piaksiamna khat tawh na kiliansakin na kiphasak kha ahih manin ah Pasian in ah Lucifer le Lucifer lamah a pang vantung mite pen vantung panin leitungah na khiasuk hi. Tua ahih manin ah Topa nihveina hong pai kik tak ciangin Satan le a pawlte in ah Pasian thukhenna a thuak ding uh hi, a cihnopna ahi hi. Tua mah bangin ah kei Khrist ka hih lam tamveipi tak hong gen khin zo hi napi ing, hong um tuan lo no Farisai mite zong Pasian in ah vantung pana a na khiatsuk Lucifer, Satan le a pawlte mah bangin ah Pasian thukhenna na thuak ding uh hi, a cihnopna ahi hi. Hih Lai Siangtho tang ih a khiatna i theih taktakte bel lawphuai het kei maw, keimah tawh guai. A diakdiakin ah Thuciam Lui Lai Siangthote sungah Pasian tate ahih kei leh Pasiante a cih tak ciangin ah Pasian in ah vantung pana a na lotkhiatsuk vantung mikhialte a gennopna hi phadiak hi. Job a lian 1 a neu 6na sungah ni khat ni-in Topa omna ah vantung mite hong pai uh a na ci hi. A Mang Lai Siangtho sungah pen Pasian tate hong pai uh a ci-in na gen hi. Tua lakah Satan zong a kihel hi, ci hi. Satan le a phoihte, a lawmte pen Topa omna ah pai uh hi, a cihnopna ahi hi. Tua ahih manin ah mihing pen mihing hi a, Pasian pen Pasian ahi hi. Mihing pen Pasiante kici thei lai zang lo hi. Tua ahih manin ah RC Father pa mah bangin ah kei pen Pasian no khat ka hi hi, a kici mite pen bang tawh kibang hiam cihleh Satan banga Pasian thukhenna a thuak ding Satan no khat ka hi hi cihna tawh kibang hi. Ka thukhup nadingin ah Isaiah lian 44 a neu 6na kong sim nuam ing. Kei pen a masa pen le a nunung pen ka hi hi. Kei sim loh Pasian dang om lo hi, Topa in ci hi. A telkim ciat dingin Topa Kha Siangtho in mimal kim hong huh ngiat ta hen. Amen.